Horas angka dongan. Mauliate ma di hamu na sai tongtong mangihut-ihuthon channelta on, videota on. Dibaen hamu do suka, komentar, dohot subscribe. Jadi mauliate ma di hamu saluhutna. Jadi angka dongan, biasana hita membahas tentang huria, gereja, alai sahali on marganti ma jo topikta. Alana piga-piga bulan on, piga-piga minggu on, sai ro do di beranda Facebookku manang short, i ma persengketaan-persengketaan lahan-lahan perkebunan na adong di bona pasogit. Jadi di bona pasogit. Jadi tacoba ma jo membahas aha do penyebabna, boha do boi terjadi songon i. Alai hutogihon ma jo hita belajar tentang sejarah, sejarah Indonesia, tentang sebuah perusahaan yang luar biasa, perusahaan boi menguasai Indonesia. Jadi na menjajah Indonesia on ndang na pemerintah kerajaan Belanda, daong, alai sebuah perusahaan Belanda do na menjajah Indonesia kurang lebih dua abad manang 300, adong mandokkon tolu abad, 300 taon, bahkan 300 taon. Jadi luar biasa, sebuah perusahaan boi menjajah, menguasai Indonesia. Aha do goar ni perusahaan i? VOC. Molo, maaf, ulang malo iba dalam bahasa Belanda. Alai molo dalam bahasa Belanda, VOC kepanjanganna Verenigde Oostindische Compagnie. Jadi company itu perusahaan. Molo sonari on PT, perusahaan terbatas, company. Menarik, VOC on boi menguasai Indonesia selama kurang lebih 300 taon, tolu abad. Molo salah, silakan dikoreksi, baen hamu di kolom komentar, damang dainang. VOC on didirikan oleh pemerintah Belanda tahun 1602. 1602 didirikan Belanda, tujuanna laho menguasai perdagangan rempah-rempah na adong di Asia Tenggara, teristimewa na adong di wilayah Indonesia nuaeng on, Indonesia modern on. Jadi rempah-rempah na dimaksud atau produk-produk perkebunan na dimaksud i ma cengkeh, kayu manis, lada. Boasa produk perkebunan manang pertanian na margoar cengkeh, kayu manis dohot lada on begitu berharga di Eropa? Songon on, di Eropa i kan ngali. Ngali do Eropa. Jadi di musim dingin perlu menghangatkan badan. Sehingga diperluhon cengkeh, kayu manis dohot lada laho menghangatkan badan di tingki ro musim dingin. Jadi i do mambahen produk pertanian na margoar cengkeh, kayu manis, lada di tahun 1602 manang begitu harga hian, hargana di pasaran internasional. Alani i do Belanda dipajongjong ma perusahaan na margoar VOC on laho menguasai rempah-rempah on, perdagangan on. Dalam perjalanannya, VOC juga memiliki kuasa untuk mendirikan atau mempunyai angkatan bersenjata. I do, angkatan bersenjata. Jadi adong do orang-orang pribumi gabe diangkat, gabe sahira satpam ma nuaeng on, security. Alai boi do nasida marsenjata api. On ma dipake gabe sebagai tentara yang digunakan laho menaklukkon kerajaan-kerajaan na adong di Indonesia hatiha i, gitu. Jadi ternyata VOC ndang puas holan manuhor sian petani-petani na naung adong tingki i. Ndang puas. Alani nasida ingin menguasai. Jadi laho menguasai maka diperlukan penaklukan, ditaklukkan ma kerajaan-kerajaan i. Alai adong-adong do na so olo menjual lahan perkebunan manang lahan pertanian, tano ni nasida tu Belanda, tu VOC maksudhu. Alani do dipake ma tokoh-tokoh lokal, orang-orang lokal na olo tergiur tu janji-janji ni VOC, misalna gabe diangkat ma halak i gabe staf, diangkat ma halak i gabe kepala desa, tingki i, diangkat. Pokokna dilean ma jabatan, sehingga on ma dongan ni nasida mangalo angka tokoh-tokoh na so olo i. Gitu. Jadi marporang ma, sahat ma marporang. Digunahon ma penduduk lokal gabe tentara, baru didekati ma angka tokoh-tokoh na olo diiming-imingi, gabe olo ma nasida, gabe on ma dipake laho mamorangi angka tokoh-tokoh manang kerajaan na so olo mangalean tano. Jadi terjadi ma sengketa, terjadi ma parporangan di zaman VOC. Gitu. Makana adong istilah politik divide et impera, pecah belah. Memang toho do i. Dipake do tong orang-orang lokal, orang-orang pribumi na berpengaruh, dibaen ma gaji na timbo, manang dileon ma jabatan na timbo, kuasa, dan lain sebagainya. On ma dongan ni nasida laho mangalo angka pribumi-pribumi na so olo mangalehon tanona. Gitu. Singkat cerita, gabe bangkrut do tong VOC on. Tahun 1799 bangkrut. Akhirnya diambil alih oleh pemerintah Belanda. Alana perusahaan VOC on ndang mampu manggarar utangna. Gitu. Jadi praktek-praktek kotor do na dipraktekhon VOC laho menguasai tano na adong di Indonesia on di tingki i. Terutama angka daerah-daerah na adong cengkeh, kayu manis dohot lada. Nah, on ma cerita tentang sebuah perusahaan na berpengaruh di Indonesia di tingki i tahun 1602 sahat tu tahun 1799. Boi menguasai jala dengan kekerasan dan peperangan. Nah, itu. Lalu memang adong do hal-hal yang diwariskan oleh sebuah perusahaan na margoar VOC on, baik di Belanda, songon i tong na hita na adong di Indonesia on. Jadi praktek-praktek usaha na dipraktekhon VOC di Indonesia diwarishon do tong i di Belanda sahat tu nuaeng on dohot di Indonesia sahat tu nuaeng on, hubunganna tu angka perusahaan-perusahaan na berhubungan tu memerlukan lahan yang luas, tano na godang, na bidang. Gitu. Terutama misalnya perkebunan misalnya. Jadi molo taida do misalnya angka perkelahian-perkelahian, pertengkaran na adong di Facebook i manang na adong di YouTube i, i kan isuna sebuah perusahaan diduga menguasai dengan tidak sah, menguasai dengan tidak sah sebuah kebun yang telah dimiliki secara temurun-temurun sian ompungna. Makana didok on, tano ni ompungnami do on, mulai na jolo nga dison hami. Nah, kan? Sebenarna, ketika sebuah perusahaan dilean konsensi manang izin usaha, nga eksis disi masyarakat nampuna satano, na mengusahahon tano, na mengelola tano. Dan pemerintah manang negara sebetulna mengakui do i. Mengakui do tong do i. Misalna di Kalimantan on misalna, sebelum perusahaan perkebunan ro tuson, nga eksis masyarakat dison mengusahahon tano, lahan na adong disi, ditanom do karet, di ladang do, ditanom do eme. Bahkan pemerintah pe dipajongjong do disi sikola. Masyarakat pe dibaen do disi misalna tempat-tempat pemakaman, hal-hal sosial dan lain. Jadi nga eksis sebetulna disi masyarakat memiliki lahan. Jadi nata pe misalna sebuah perusahaan memiliki hak HGU misalna, selagi masyarakat yang ada di wilayah HGU ndang adong tanda naung mangalehon tanona tu perusahaan i, tanda jejak naung mangalehon tano, perusahaan sebetulna ndang barani mengelola i, ndang barani tong. Ingkon adong do tanda penyerahan lahan sian nampunasa tano, baru pe perusahaan i berani melakukan land clearing. I do. I do. Selagi ndang adong, ndang mungkin dilakukan land clearing. Alai sai adong ma mandokkon, ai hami tangke ba mangalehon tano i manang manggadis tano i manang menandatangani kerjasama pir atau aha pe goarna tu perusahaan i. On ma tong pola-pola songon VOC i. Hamu do olo misalna ndang manjual, ndang menyerahon. Alai olo do angka dongan tubumuna, bapauda-muna, bapatua-muna, abang-muna, anggi-muna, na manggadis i tanpa sepengetahuan hamu. Alana kan on kan tano warisan do, tano ni angka na saompung do. Gitu. Biasana permasalahanna, na adong do tong di tonga-tonga ni keluarga i, na mongkus tu hepeng. Jadi tanpa sepengetahuan keluarga besar, laho ma imana tu perusahaan i, digadis ma i. Gitu, digadis ma i. I do landasan ni perusahaan i gabe membuka lahan i, melakukan pembersihan lahan i. I do tong. Nah, i do. Pasti na adong do na manjual i. Atau misalna, kepala-kepala desa misalna diiming-imingi sehingga imana olo menandatangani konsensus HGU di wilayah kerja ni imana sebagai hampung, sebagai kepala desa. Pasti. Seandainya seorang hampung manang kepala desa ndang olo menandatangani i, ndang mungkin terjadi i. Gabe milik ni perusahaan, ndang mungkin. Jadi, on ma tong pola-pola VOC i. I do, dijonoki ma misalna, adong hita na saompung misalna 20 KK, dijonoki ma i 5-5 KK, ditandatangani ma, terjual ma, hape na deba merasa ndang hea. Alai perusahaan merasa nga adong be tanda tanganan, tanda tangan. I do. Songon i do. I do, songon i. Kebanyakan na gabe adong do tong di tonga-tonga keluarga, di tonga-tonga masyarakat, apakah imana tokoh manang keluarga na diiming-imingi, ya, sehingga olo manjual. Angka na mongkus tu hepeng ma i. I do. Alani i do, selagi ndang hea hita menandatangani penjualan serah terima tano i tu perusahaan, porsea ma hamu, perusahaan ndang ro tu lahanmuna, tu tanomuna, tu kobunmuna. Alai molo adong do jejak-jejak penyerahan, manang manjual, manang kerjasama tu angka na so dibotomuna, pasti ro do perusahaan menguasai tano. Jala on do na mambaen gabe urusan gabe ribet, rumit, susah, kusut, dan lain sebagainya. I do. Ya, jadi songon i ma kejadian boha sebuah perusahaan boi menguasai tano di wilayah-wilayah tanah adat. Gitu. Jadi molo ribut hamu di lahanmuna, tiba-tiba adong ro perusahaan, na adong do na manggadis i. Olo do sipata halak manggadis tano niba. Gitu. Halak manggadis tano niba, olo, tanpa sepengetahuan niba. I ma na parjolo, na paduahon. Sipata adong do salah. Misalna, sai disungkun i ma surat, sai disungkun i ma surat. Dia do suratmuna sebagai bukti tanda hamu na menguasai lahan on. Molo tano na dibuka ompungta, bukti otentikna ba i ma secara turun-temurun nga dikuasai, nga disi hita marhauma darat, marhauma na maraek, nga disi hita marsuan-suanan, nga disi hita marjabu, nga disi hita martambak, i do sebetulna. Nah. Jadi, molo adong pe tombak, molo adong pe tombak, alai nga adong jejak-jejakta disi, misalnya angka hamijon dan lain sebagainya. Ndang adong alasan misalnya Badan Pertanahan mengatakan itu tanah negara. Gabe ro ma hamu mangido asa dibaen suratna. Ndang songon i antong. Ya kan? Dan songon i. Jadi memang kita harus mengurus surat. Tapi dalam situasi ini bukan memohon untuk memiliki tanah, karena tanah itu memang sudah kita miliki. Contoh ma hami dison misalna. Kan na jolo, tingki ndang adong dope kobun, ndang adong dope dalan on. Secara hukum adat hita nga menguasai tano na adong dison, ima na marladang, mambuka tombak, manang manuhor tano. Kan holan surat jual beli internal hita na sakampung, na sahuta do kan, alai bernilai do i, berharga do i, memiliki kekuatan yang kuat do i. Ima landasanta laho mengusulhon surat, misalna surat keterangan tanah manang sertifikat. Jadi ndang boi dohonon, wah, alana ndang adong suratmuna gabe tano kehutanan do i, langsung on i tong da. Sebelum Indonesia merdeka, nga jumolo angka ompungta mambuka huta disi. Seharusna unang antong didokkon tano ni negara, alai justru negara do antong na menjemput bola, boha asa masyarakat i memiliki sertifikat tanah. Makana Presiden Jokowi di tingki menjabat sebagai presiden, ima na didokna prona, ladang-ladang ni masyarakat, manang perkebunan-perkebunan ni masyarakat, manang jabu ni masyarakat, na so adong dope suratna, ro ma BPN langsung. Ba na di au adong do i. Gitu. BPN langsung gratis do i. Dibaen ma sertifikat tanah. Itu menandakan negara mengakui kepemilikan tanah dari turun-temurun dari angka ompungna sebelum Indonesia merdeka. Gitu. Jadi kesimpulanna adalah jangan kita menjual tanah lahan pertanian ke pihak perusahaan manapun kalau kita masih sayang, gitu ya, jangan. Nah, alana molo nga tajual i, nga adong be tanda tanganta, hape hepengna ndang boi sahat tu angka pinomparta. Pinomparta ma annon na menuntut, merasa ndang hea manjual i, hape nga dijual angka amongna tu perusahaan. I do tong. Lebih bagus dipertahanhon i, dikelola i. Jadi songon i pe tong, molo mamillit angka hampung hamu, pillit hamu antong hampung na betul-betul boi menjaga tano adat. Unang gabe nasida gabe berselingkuh di pudinta, dung terpillit gabe kepala desa, diundang perusahaan ma laho tu kota, di hotel, di hotel an ma ditandatangani surat persetujuan HGU. Mintop ma hita. Dang i, on ma do songon gambaran sebagai bincang-bincang angka na so marsikola ma on, alai pengalaman na betul-betul terjadi di lapangan na hurasahon songon i. On ma jo videonta, baen hamu komentarmuna, alai jolo tonton sampai habis. Jala komentarmuna pe ingkon do mengikuti aturan komunitas. Unang sembarangan berkomentar da, tapi komentar na membangun. Jadi on ma jo sian au, mauliate ma di hita saluhutna.